O Här, looss dëse jonke Mënsch dalen an erweis dësem arme Wiesen deng Guttheet. Schenk him Wëssen, maach hie mueres nach méi staark a behitt hien ënner dem Daach vun dengem Schutz. O Herr, lass diesen jungen Menschen strahlen, erweise diesem armen Geschöpf deine Freigebigkeit, schenke ihm Wissen, gewähre ihm jeden Morgen neue Kraft und behüte ihn in deinem Obdach deines Schutzes. Oh Dieu, fais rayonner ce jeune et sois gêné de Cette créature que lui la connaissance. Chaque matin, donne-lui une force accrue et protège-le. Oh Signor, torna radiante este jovem e derrama tua graça sobre este fraco. Concede-lhe conhecimento e a cada manhã se aumenta-lhe as forças. Abriga-o no refúgio de tua proteção. O Lord, make this youth radiant and comfort thy bounty upon this poor creature bestow upon him knowledge, grant him added strength the break of every morn.